Gila orang yang nonton aja. Mendung banget ini, mendung. Gelap ya, padahal baru 4:30 loh. Hah? Ya. 4:30 tapi gelap banget. Lihat itu. Pohon disorotin tapi uyak-uyakan nih. Kalau ngambil video jangan uyak-uyakan gitu, kasihan yang nonton, puyeng palanya. Mau bikin sinematik tapi enggak gitu. Itu mah bikin orang puyeng-puyeng pala keder. Yang pelan itu pelan tapi pasti ngambil simetriknya, nggak kayak gitu. Cuman deh.